Iyaa, aalanduli yandje aasimanekwa, tangi unene shi mwa kala noku endela pamwe nelongo lyetu lyomuthika gwiiyadha moka tatu longitha oofunguna, moka tatu ndungikathana unene ngele tashiya kelaka lyOshindonga nenge komithigululwakalo dhAawambo. Aaye otate Malaala gokiiti te mu popitha, Namushunga gokiiyanda, Amanyala ga toka gopeendjila, aaye ongaye nakufundama poondjito, Fundufundu waKashano nEensheno. Monena otatu ka kwandjangela kwaashono tashi ithanwa kutya omazimo. Ee, omazimo. Omazimo nga tatu ka popya nena omazimo gAawambo. Omazimo gAawambo. Aawambo oye na omatindi nenge oye na onziililo, oye na omidhi kutya oya za peni. Nopaife otandi ka popya nee omaitango, omaitango gomazimo gamwepo gAawambo ngaashi naanaa haya tanga omazimo gawo shi ikwatelela koonkalo, komaitaalo nenge shi ikwatelela komauyelele gamwepo ngoka ga adhikwa ko nale kezimo olyo tuu ndyo. Ndishi ezimo ethindi, etindi ndyono kwa za nee taku mene nee sigo ekota sigo taku ya nee ndishi iitayi. NomAawambo omu na nee omazimo nohaga tangwa nee ge na omaitango gawo ga yooloka shi ikwatelela kuuyelele nenge shi ikwatelela kwaayihe mbyoka omazimo ngono ga mona mokukala po kwago. Otandi ka tameka nezimo lyAakwanekamba. Ezimo lyAakwanekamba ezimo ndono li na oshilimbo lyaShimbungu, Onkutha. Ezimo ndino ohali tangwa nee ngeyi. Taku ti nee Aakwanekamba, Oshimbungu oshikwanelago sha adha omeya metemba ga thigwa po koontana nokiikombo yangula. Yaandja niipindi iihupi, yaandja niiguli tii ende meekevi, yaandja shithima sha lundu ombiga, yaandja lukuto lya shitenda. Yaandja muno gumwe gwa lundula oshilongo, ohatu ende nomashale twa tega efundja tali ya. Osho nee taya itanga nga. Oshimbungu oshikwanelago. Ezimo nee lyAakwanekamba. Uuyelele owundji wu na sha nomazimo otatu wu mono ngaa momambo owa shangwa noonkuluhedhi omo dhi li shi na sha nomazimo ogo tuu ngoka. Ezimo ekwawo Aakwanambwa. Aakwanambwa otaya tangwa ngeyi. Aakwanambwa niigumbo ya siwa kayi dhiluka ohayi dhikulwa owala. Omantu goomalodhi goomasimbakadhona oge na iitikiinena. Ndono eitango lyAakwanambwa tali tsikile. Aantu yaandja Ashitayi shEekanjo, yaandja Katana taka thonwa. Yina ta yi mo. Aantu kaa dhipagelwa, kaa dhipagwa nandjembo, shila ompini to kutha. Uvite ko tuu? Aantu kaa dhipagwa nandjembo, shila ompini to kutha. Katalina ta popiwa, yo ezimo ndono otali ithanwa nee kutya Aakwanambwa. Aakwambahu. Aakwambahu. Taku ti nee Mbahu yaNakapipi. Mbahu yashike? Mbahu yaNakapipi. Yomugamba muuzilo. Ando oto ti oshikogo. Nani oyo otayi itumbu ko. Yi lambele momapya. Mbahu yashike? Mbahu yaNakapipi. Tayi tsikile. Oonakapipi ya yagayaga nomukuluntu gwawo Elindi. Elindi olyo Elindi olyo komahangu, Amupunda olyo kiilya, ekwatemo. Uvite ko tuu? Owu uvite ko tuu kutya omazimo ngano tatu tanga niilimbo yago nenge iisimbole yago otayi thamuna shike? Mbuno owo owino wokonduko nenge wopontsapo tu na okukala tu na ngele tashi ya komazimo. Shaashi mwaayihe mbino ya popiwa muno otashi ziilile momazimo. Ngele imenka nenge ongele omaitaalo gomazimo nenge shoka hashi ningwa momazimo. Shaashi otundji otu li naantu momakwatathano, kakele katu shi naanaa onziililo yomazimo. Omazimo oga yooloka noondhikwa dhomazimo ndhono odha yooloka. Sho osho naanaa to iyadha wu li monkalo ya yingulutila shaashi ku na onziililo nenge ku na owino wopontsapo nenge wopetameko shi na sha nezimo lyakuume koye. Sho osho nee tashi ka eta thimbo limwe omaipumomumwe shaashi omaitaalo nenge iimenka yopamazimo oya yooloka. Natu ye komeho naakwanangombe. Aakwanangombe ndi shi oshilimbo shawo onkwandambi. Aakwanangombe. Otaya tangwa nee ngeyi. Otaku ti nee ooneyulu lyaandja shothiitila. Omuntu e ku tonde ke yi ku pe. E ku dhina ke yi ku halele. Nande a kale kuume kaho nenge a kale ekwendje lyanyoko. Hmm? Ondhoka. Taku ti nee oonkombo kutuka. Oongombe okudhiluka pomuntu tadhi mu thigile ekondo. Oonekondo lya lya hawala moshana. Iihompadhi ya haya meyalala. Oolye mbono? Aakwanangombe. Tatu tala nee kaakuusinda. Otaya tangwa nee ngeyi. Aakuusinda yangula yalumene ya menekela kondunda, uusiku ya pula ontaku. Ongulonene ya pula oshuunduthima. Oshuunduthima mbela oshike? Kiilonga ihaa ende ongulonene, ohaa yi ngee kwa shi. Oonakathingo miimbondi, ookatse komiiyagaya, nali kookaye. Nali ninge ngiini? Nali kookaye. Aakuusinda. Eyoka nee tali popiwa ngawo. Monena natu hulile mpo. Ngweye mbela omukwashike? Noshithigilwalonga oosho. Ezimo leni oli na omeho nenge kali na meho? Ombili ngaa. Elalakano okwiilonga ashike. Elalakano lyopontsapo kali shi kunyana nenge okuyanuna iiteta yomazimo gaantu nenge okutala epenge lyomazimo gaantu, aawoo, okulonga nokundungikathana owino ndjono ya pumba noyi na ongushu tayi vulu okukwatha mpaka naampeyaka uuna tashi ya kelaka lyOshindonga. Okuzilila kungaye tate Malwaala, tangi unene sigo motundi tayi landula. Tangi.